Kukhangeleka ngathi abahlali babamasipala bambaxa babini bayekelele uxakatho. Amanani onyukayo okosuleleka koyanyaniswa nokuziphatha gwenxa. Oku ke kunikwa ingqwalasela. Sizawuqinisa ukujonga into yokuba kwi-super spreader events iindawo ezifana nezi ndawo ezithengisa utywala apho abantu bahlalayo basele bagqibe banganxibi imaski zizawuzimonitharishwa kakhulu ngamagosa namapolisa kamasipala. Sivumelene phaa kwi-command council into yoba amaholo kamasipala awusetyenziselwe imingcwabo nemitshato kuphela. Abezoshishino banexhala ngale nto iqhubekayo. Business is very worried about the spike. It's having an impact on the business. It's having an impact on the way their employees come to work. And as it grows, obviously there's a concern that it will go back to the point where we have to go back to a severe lockdown. Kukho izimemelelo zokuba urhulumente makaqinise ulawulo kule ntlekele. Sinoloyiko mfakabawo kuba asiyazi uba kwawuthini phinini. Sihamba ngelo xhala. Government nomasipala wase-BCM need to go back kweza rules zika level 5 and at the same time aqinise kakhulu kwinto ye-alcohol bana ke kuhlisekele kancinci phinde eza restrictions ze-alcohol bana bokuvalwa ngo-9. Urhulumente wephondo leMpuma Koloni ulindeleke ukuba abhengeze uhlobo okuzoqubisana nako ukwanda kwale ntsholongwane. Oku kanye xa kulindeleke abantu abaninzi babuyele ephondweni ngeeholide zehlobo. Ndimyanga Funani weendaba ze-SABC, ndiseMonti kwiphondo leMpuma Koloni.